في هذه الحلقة نذهب إلى ancient trail, and with 1,000 years of history, it's considered one of the 3 most famous trading routes in China after the Silk Road and the Tea and Horse Trail. Now, I'm going to be following the footsteps of some famous Anhui people like Hu Shi. You may have heard of him before, and this is the way they would have taken to go and see the rest of the world. This is where our journey in Jiexi County begins. تقع جيشي تحت حكم مدينة شوانتشنغ بمقاطعة انهوي في شرق الصين، وهي تتمتع بمحطة للقطار السريع وخط مباشر يربطها ببكين. بعد أن تنزل من القطار عليك أن تتوجه ناحية الشمال الغربي، وستستغرق الرحلة بالسيارة نصف ساعة حتى تصل إلى طريق ويجو خانجو القديم. 你好，采茶叶啊？采茶叶，买进去啊，茶叶。哦，我先来看看一下。啊！我想，今天早上几点来采的？7点多。Oh my God, that's 5 hours of picking. All right, got myself some cold tea. Better than Lipton, I bet. تصل درجة الحرارة اليوم ل 33 درجة مئوية، ويمتد هذا الممر 20 كيلومترا. في الزمن القديم سلكه التجار وهم يحملون أغراضهم. اليوم أصبح الطريق ممهدا ويضم أماكن للاستراحة، مما يجذب إليه محبي الاستكشاف. 53 bottles of beer on the wall, 53 bottles of beer. You take one down and pass it around. 52 bottles of beer on the wall, 52 bottles of beer on the wall, 52 bottles of beer. Man, I could really do with a beer right now. تعتبر جيشي جزءا من إقليم جانان الخصب، واسمه يعني جنوب النهر. تشتهر هذه المنطقة التي تقع في جنوب نهر يانسا ليس فقط بأسلوب الحياة الريفية وجمالها الخلاب، بل أيضا بأهلها المميزين. على بعد 30 كيلومترا من طريق ويجو خانجو القديم تجدني أتمشى في طرقات قرية صغيرة تسمى شانجونغ. لا تنخدع بجدرانها القديمة المتآكلة، فشكلها المتواضع يناقض حقيقة أنها قد أخرجت عددا كبيرا من الأشخاص الذين يتمتعون بأهمية تاريخية، بدءا من وزراء البلاط وحتى الشعراء المعاصرين. وأنا الآن على وشك العثور على المكان الذي عاش فيه أحدهم. هذا المبنى الكبير المختبئ بين البيوت الأخرى القديمة كان يوما ما بيت المفكر المشهور عالميا خوشي. عاش هنا عند منعطف القرن 20 وقبل أن يبدأ في تحقيق قائمة إنجازاته الطويلة. دخلت كل الغرف المتربة وعرفت أشياء تحير العقل عن هذا الرجل النابغة. Hu was arguably one of China's greatest thinkers. He was a philosopher, an essayist, a diplomat, and this is actually where he spent most of his childhood. And as a child, he had mastered 1,000 Chinese characters by age 4, and I still have trouble with 26 English letters. So he was quite a bit of a genius and ended up with 36 PhD degrees. Now, his greatest contribution to society was actually his support for the new literature movement, which aimed to replace scholarly literary Chinese with that of the vernacular spoken language, which actually made Chinese a lot easier to read and therefore increased literacy in all of the country.
محطتنا التالية هي جابونغ بحقولها الصفراء الخلابة. تبعد جابونغ ساعة سفر من وسط مدينة جيشي في اتجاه الشمال الشرقي، ولكن هل هي تستحق الزيارة؟ الإجابة تأتي عند رؤية كل هذه الرؤوس التي تظهر من بين زهور الشلجم النامية على المصاطب. في هذا الوقت من العام من أواخر مارس وحتى منتصف أبريل يأتي الكثير من الزوار مسلحين بآلات التصوير الخاصة بهم، وبالإضافة لشكله الرائع يعتبر الشلجم محصولا مهما بالنسبة للمزارعين في جيشي. جولة مثيرة حاولت خلالها كسر حاجز اللغة، جربت الأكلات الخفيفة التي تباع في الشارع، وقضيت الظهيرة أستمع إلى الأوبرا التقليدية. أحداث اليوم تقع كلها في قرية كانتو في شمال شرق جيشي. أتبع الأصوات القادمة من مكان يبدو كقاعة عامة قديمة. المكان ينبض بالألوان والحماس الملحوظ الذي يشع من الناس كبارا وصغارا، ويتضح لي أني في قاعة للأسلاف وستستخدم في هذه الظهيرة كمسرح، والآن يستعد العارضون لتقديم عرضهم. 你是本地人吗？你是这里的人吗？啊，听不懂。你听不懂，我也听不懂。She doesn't understand me, and I don't understand her. 你是安徽的绩溪人吗？好不懂。 لا مشكلة، ففي حالة هذا الصغير مثلا الموسيقى تدير الحوار. لا أعرف اللهجة المحلية، ولكن أعرف أن هذه القصص على الحائط تحكي عن حياة وانتصارات أسلاف هذه العشيرة، عشيرة شو، وهم أصحاب هذه القاعة. ما هذا الذي معها؟ بدأت أشعر بالجوع. I'm gonna try some Hui food. They're famous for their stinky specialties, so we'll give it a go. 这是毛豆腐的。哎，毛豆腐、臭豆腐是。All right. Doesn't look much like tofu, but we'll have a try. I think there's a reason why they call it stinky tofu. It's pretty stinky, but it's actually not too bad when you put it in your mouth. And don't think about it too much. I think it's something that you have to grow up with, like Vegemite. 是吗？哦，吵醒你了！我吓死你了！ أشعر بالذنب لإيقاظه من النوم على رائحة التوف العفن، ولكنه لا يبدو ممتعضا من ذلك. Why are you so cute? I'm standing here in front of a family clan hall, waiting for a 2 o'clock performance to start of Anhui opera, which actually can be considered the mother of Peking opera. Now, speaking of motherhood, did you know that this memorial archway behind me was actually erected after feudalism in China to commemorate women who were well behaved while their husbands were on business trips outside of the village? Double standards much? بالتأكيد تحسن وضع المرأة في الصين منذ ذلك الوقت.
وداخل القاعة تنال العروض المجتمعية إعجاب الجماهير خاصة كبار السن منهم. وبجانب أشكال الأوبرا المحلية يوجد أيضا فونلي وهو نوع من المسرحيات يتمتع بشعبية في مقاطعة انهوي. لم أشاهد هذا النوع من العروض بشكل مباشر من قبل، وقد أثار فضولي حقا، وأتساءل إن كان بإمكاني إلقاء نظرة على الكواليس. Just coming to the makeup room of these performers, and look at them, they're all dressed up, like, look at the intricate costuming and the face makeup. 你的这个化妆你要用了多少时间呢？我有1个多小时。 Whoa! So it took them more than 1 hour to put the makeup on. 你们是表演什么的？我们会飞醉酒。会飞醉酒。会飞醉酒。My Chinese is terrible. 会飞醉酒。对。Ancient China with my hands covered. Good? Thank you. Thank you. 你这个表演了很多年吗？2年。2年。哦，要唱歌，也要唱歌吗？ توقفت عن مضايقة الممثلات وعدت لأنضم للجمهور في الوقت المناسب قبل عرض الفصل الرئيسي الجميلة السكرانة أو كوي في سويف جو، وهي أوبرا بكين من عهد مملكة تشين. الكثير من عناصر أسلوبها يحاكي أوبرا خويجو التي سبقتها، ورغم أني لا أفهم الكلمات تصل الموسيقى بسهولة وأفهم التمثيل. أستطيع استحضار مناظر جيشي الزراعية النابضة بالحياة، وبذلك يصبح كل شيء مفهوما ومنطقيا. تتحول هذه الحقول اللامتناهية من الزهور الصفراء إلى نوع من زيوت الطعام، وأشاهد الطباخ وهو يطهو طبقا على أسلوب خويجو، وأحضر أول عرس صيني لي. في هذه الحلقة نذهب إلى جيشي، مكان مشبع بتاريخ وثقافة خويجو القديمة. تعالوا معي نتتبع خطوات فيلسوف شهير عبر الحقول الصفراء، ونستمتع بما تقدمه القرى من وجبات خفيفة ثم حضور حفل زفافي.
أصفر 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 في كل مكان. تختفي قرية وونلي النائمة بين المراعي الصفراء في جنوب جيشي. يبلغ عمرها 1400 سنة، وعندما أتمشى بين ممراتها الهادئة أكاد أصدق أني رجعت عبر الزمن 1000 عام، فمثل هذه المدن تحتفظ بسحر لا يوهنه الزمن. I've been walking around this little tiny village called Wonlli, and actually this is the main street of the village, and it's also a tourist attraction. But the coolest thing about this place is that there are no tourists around, and as you can tell, locals are just going about their daily business as if nothing has changed for the hundreds of years. And what I have in my hand here is some rapeseed flowers that I've plucked from the fields. In fact, China produces one of the most rapeseed in the world, harvesting about 15 million tons a year. And here we are at a store that sells rapeseed oil. So we're going to have a look inside to see how it's made. Actually, I had no idea what rapeseed was until I came to China, even though I went to an agricultural school. And I found out that rapeseed oil is actually canola oil, and that's the name that's used for the edible varieties of rapeseed oil. This is Mr. Zhang, and he's a rapeseed farmer. And what he's doing here, he's actually making the rapeseed into oil. Oh, okay. So what he's doing here, he's heating it, and that's why it smells so much like burning in here. And then he transfers it into this machine, which is 140 degrees Celsius actually. And this machine, this machine presses the rapeseed into this bark-like material and squeezes all the oil out from it. And this bark, oh my God, can actually be used as fish feed or fertilizer. So it's a very sustainable way of living. Have a little. Oh, yeah, I just ate fish feed right there and fertilizer. علي أن أتوقف عن وضع أشياء غريبة في فمي، عادة سيئة. And what happens after the production is that the sediment settles, and then they can collect the oil and put them into these enormous tubs and then fill them up for sale. Yeah, I think the locals prefer this type of oil because it tastes to them a lot better than other varieties. Apparently it has a more fragrant taste to it, and also it's seen as a healthy alternative, a homegrown one, to olive oil. I'm sure it's pretty tasty. أميل لتجريبه، ولكني تعلمت الدرس جيدا، فأستمر في التجول العشوائي وأحرص على النظر الأعلى لمشاهدة النقوش على الأسطح بتصميماتها المعمارية المميزة بأسلوب خويجو. ثم أجد نفسي أمشي في حارة الطعام وأدخل مجمعا سكنيا قديما، وتماشيا مع اسم الشارع القديم تستخدم إحدى الغرف به كمحل صغير للحلوى. 这里做的是徽州的茶食，徽州的茶食。就是我们徽州人喝茶的时候，吃的一种小点心。哦，就是吃这些东西是吗？对对对，这个都是由我们这个本地的食材，什么芝麻啊、花生啊、核桃啊，我们都是自己种的。来做的，لديها ما يشبه خط إنتاج خاص بها لتصنيع كعك الشاي، وتقوم بكل خطوات الإنتاج من البداية إلى النهاية هنا. Now the lady who was just selling the delicious snacks actually designed the packages herself and painted them in this beautiful red handwriting. And that just goes to show that people here still have a deep appreciation for ancient calligraphic traditions. Now, as for this building, it used to be part of a compound that was resided in by 8 brothers. And I've heard that there's a restaurant in one of these houses, so I'm pretty excited. هذه المرة أتبع مشامي وأحشر أنفي في المطبخ العابق بروائح الطهي المختلفة.
يعد طعام خويجو أحد أساليب الطهي الصينية الشهيرة والمعروف باستخدامه للأعشاب البرية وطرق الإعداد البسيطة. وبالنسبة لأساتذة الطبخ مثل السيد خو يكمن السر في التحكم الدقيق في عملية الطبخ، حيث يتحدد الوقت ودرجة الحرارة طبقا لطبيعة المكونات والمذاق المطلوب بالنسبة لكل طبق. تزخر جيشي بأرض واسعة غير مزروعة وغابات تقدم مكونات طازجة وفيرة، ومع وجود خلفية ريفية خلابة مثل هذه وتصميمات خويجو المعمارية المميزة بالألواح الخشبية بالإضافة لضوء الشمس الطبيعي، فمن المؤكد أنه سيكون غداء رائعا. في 75 من عمره قضى أكثر من 50 عاما في صناعة الحبر وأصبح أستاذا فيها. يقول الخطاطون الصينيون دائما إن حبر خويجو هو الأفضل في العالم، والسيد تشانغ يؤكد ذلك. بعد وداع صانع الحبر المخضرم أذهب إلى قاعة الأسلاف الرئيسية في وونلي وأجد مفاجأة في انتظاري، فرقة رقص تتكون من مجموعة من الجدات. ها هن جاهزات. That was one of the best things I've ever seen. 7 old ladies dancing for me, making a little special performance, and now they've roped me into something I have no idea is about. What am I getting myself into? Oh my god, are they going to make me dance? Oh, I'm guessing that's my husband to be.
هذه السيدة التي تجاوزت 85 ليست فقط راقصة محترفة بل أيضا منظمة رائعة لحفلات الزواج. It feels like I'm riding a horse in here if I was closing my eyes, but in fact I'm actually getting carried, and I feel really sorry for the guys who are doing it right now because they have no idea how much I've eaten for lunch and how much I weigh. But they seem like they're doing okay. My head. من الواضح أني لم أحضر البروفات والشهود لا يروق لهم عدم اتباع طقوس الزواج بحذافيرها. So I had no idea I was going to come to Anhui and be married off to a Chinese grandmother. She was one of the performers on stage, and they gave me a special dance routine and singing routine. One was planting the seedlings of rice, and the other one was about embroidery. So 2 folk songs they did for me, and then they dragged me into this wedding ceremony thing, and now I'm officially a Anhui bride, and I hope I'm going to be a good Chinese wife. بالطبع تتمتع منطقة وسط جيشي بمدنية أكبر وكثافة سكانية أعلى مما هو عليه الحال في القرى المجاورة، ومع ذلك تظل هناك لمسة ريفية ساحرة بفضل معمارها الأنيق وأسلوب حياتها الهادئ، كما هو الحال في شانجوانغ، رانلي وكانتو. يمتد التاريخ والثقافة بقوة في جنوب نهر يانسي، فعندما أتحدث مع أهل المنطقة أشعر بصدق وصفاء عميق رغم أنهم في وسط أشغالهم اليومية. غسالة هذه السيدة لا تتسع لسترة شتوية، وهذه السيدة مشيت لساعات حتى تصل هنا لتجمع سمادا لمحاصيلها من حوض عام للأسماك. من يعرف، قد يكون ابنها أو حفيدها هو خوش القادم، ويوما ما سيتتبع الناس خطواتهم أيضا. اسمي جوي، وشكرا لصحبتكم في السياحة في الصين. لم تكتمل